Ja liczę przede wszystkim, że to nie, będzie bitwa pod parkanami, bo to... Parkany, proszę pana. A pan w ogóle wie, gdzie są parkany? No, dość szeroko są rozpowszechnione. Nie, pan wie, gdzie była bitwa pod parkanami? Nie, geograficznie nie mam zielonego pojęcia. Maria. To pan sobie sprawdzi na mapie, a państwu powiem, że to jest w tej chwili, to są okolice Ostrzychomia, to jest, no, powiedzmy, że to pogranicze słowacko-węgierskie. Tam była bitwa pod parkanami. Jakiś czas temu zresztą. A kto tam w ogóle walczył? No, skoro już pan... No, ale pan redaktor... No, ale to kto walczył? Dobrze, ale pan redaktor mnie w ogóle odszedł od... To jest bardzo dobre pytanie. Kto walczył w bitwie pod parkanami? Pan redaktor odszedł pana, od... Turcy z armią sobie. Dobrze, ale no, bo pan redaktor odszedł od... Pan chce być erudytą, to ja tylko grzecznie w to wchodzę. No, dobrze, błagam ale... pana. Ten erudycyjny zamysł polegał na czym innym, bo to gdzieś... Bo znałem tylko słowo parkany. Nie, dobrze, bo gdzieś, tak gdzieś u Niziurskiego padała bitwa pod parkanami jako przykład... O Niziurskim chciałby pan porozmawiać? Jako przykład prostackiego mordowicia. Proszę bardzo. A co Niziurskiego pan czytał? Oprócz oczywiście sposobu na Alcybiadesa. Oprócz sposobu na Alcybiadesa... O, to znalazł się erudyta. Nie, bo nawet nie pamiętam tytułów. Nie. To proszę o sposobie na Alcybiadesa. Zachodzi słońce nad wędzarnią krwawo, słychać krzyk drobiu więckowskiej nieświeży. Proszę dokończyć poemat. Matko święta, się Niziurskiego na pamięć nie uczyłem. No, błagam pana, no, na Boga. No. Słynny poemat. No, a nawet nie wie pan, czyli to był poemat. Nie, dobrze, proszę pana, pan sobie doczyta. Dobrze, pan ja się sobie przygotuje ja na następną lekcję. Ale ja sobie doczytam, pan redaktor sobie doogląda. Ja nie będę oglądał żadnych Gwiezdnych Wojen. Co widziałem, to moje, te mnie te trzy części wystarczą. A no i właśnie, to jest to. Przeczytałem 50 lat temu Niziurskiego, jego pamiętam i będę... 50 lat temu nie czytałem Niziurskiego. Młodszych postponował.